Ареспублика араионқәа рҿы уажәы ашәыри ашәаԥыџьаԥи Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәа рԥырхагамхарц азы рыхәшәтәра иаҿуп. Ари аус аҟны рхы иадырхәоит атракторқәеи ахәшә казҭәо амыругақәеи. Аҩашаҽны аусурақәа мҩаԥыргон Гәдоуҭа араион Мгәыӡырхәа ақыҭан. Уажәы еиҭа ицәырҵит, усҟан Ингәыр аганахьынтәи иаауазҭгьы, уажәы абри Гәдоуҭа аганахьынтәи нас иаҳа иҿкны, иаҳа абас шәаԥыџьаԥ иаԥырхагаханы иаауеит. Уи цхыраарас иамоу иоуп, зегь аԥхьа иргылан, нас ахәшәқәа ыҟоуп, атехника ҳамоуп, ахәшәтәра ҳаҿуп. Аха анаҩсангьы нас анхацәа, ауаа дара рыкәша-мыкәша ԥсыхәа ахьынӡамоу рнапы ахьнеиуа ирблыроуп ихыҵәҵәаны. Уажәы Елыр аганахь Очамчыра араион аҟны уаҩ дахьзымнеиуа ақәҭын даҽа чымазара бааԥсык цәырҵит, уи нас непарный шелкопряд ҳәа нас урысшәала ус иуҳәозар, убригь 290 гектар раҟара абна, еиҳараӡак абноуп нас иаԥырхагоу, уи нас ауаҩы ааигәара инеир, егьырҭгьы нас ашәыр зҿалогьы аԥырхагахозар акәхап. Абарҭ ицу ачымазарақәа цәырҵуеит, аха иҳамоу амчала макьана аусура ҳаҿуп, уажәы уеизгьы иаҳхаԥаны иаҳиааит ҳәа иаҟам, аха аус иутәуп. Уажәы абарҭ ишыжәбо еиԥш атехника Гәдоуҭа араион, Очамчыра араион иахьа иалагеит, абригадақәа зоужьуп, еидкылоуп, нас ԥсыхәа ахьынӡамоу ахә ҳшәоит. Ахәшә иҳамоу ала, абас, амҩаҿыкқәа, амашьынақәа ахьнеиуа, атехника ахьнеиуа зегьы аус рыдаҳулоуп. Америкатәи аԥырԥалыкь шкәакәақәа еиҳараӡак аԥхасҭа ӷәӷәа рырҭоит амҩадуқәа рзы ааигәара игылоу ашәырҵлақәеи ашәаԥыџьаԥи. Урҭ уажәы рыхәшәтәра аналыршамха, аҽаҩра бжьысуеит. 350 десятина инреиҳаны ахәшәқәа ақәҳҭәахьеит, атехника иахьа хԥа аус руеит. Уи адагьы анхацәа доусы ргәараҭақәа рҿы ахәшә ақәырҭәоит, ахәшә ҳамоуп, зегьы арыҭара ҳаҿуп. Иахьа даара пату ақәҵаны, даара еилкааны ажәлар аџьабаа адырбалоит. Иарбан қыҭақәоу аус ахьышәуҳәо? Гәдоуҭа араион 20 қыҭа ахьыҟоу, 11 қыҭа аус еиҳарак аус ахьаҳуа, иаҳа ирацәаны иахьыҟоу ахәаҷа, Мгәыӡырхәа ақыҭан, Хыԥсҭа, Жәандәырԥшь, Џьырхәа, Ҟәланырхәа, убас ақыҭақәа рҿы иаҳа ихырацәоу. Алҵшәақәа шԥаҟоу? Аус ахьууа лацәа есымша ибзиахоит. Иҳәатәуп Гәдоуҭа араион аҟны ашәырҵлақәа рыхәшәтәра шхацыркыз рашәарамза 26 рзы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.